Бзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Иахьарнахыс ҿыц ихацҳаркуеит аамҭала иаанкылаз ҳлитературатә дырраҭара «Ажәа абжьы». Ҳара ҳҭыҵлоит мызкахь ҩынтә. Арахь ҳара ҳлитературатә программахь иааҳаԥхьалоит ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳакритикцәа, ҳҵарауаа, иара убасгьы ҳкультуратә хәышҭаарақәа русзуҩцәа. Араҟа иҟалоит ажурнал «Алашара» ианыло аҩымҭа ҿыцқәа рыкәша-мыкәша ацәажәара анаҩсангьы, инеизакны ҳлитературеи, ҳашәҟәҭыжьырҭеи, ҳкультуреи рпроблемақәа рылацәажәара, иара убасгьы ҳбызшәа, ҳатрадициақәа, ҳажәлар рдоуҳатә культура аӡыргара, мамзаргьы ҳаԥхьаҩцәа рыбжьара арезонанс ҟазҵаз шәҟәы бзиак алацәажәара. Уаха даҳҭоуп ашәҟәыҩҩы, аԥҳәынҭшәҭыжьырҭа адиректор, ԥсышәалагьы урысшәалагьы изеиԥшны ибзианы иҩуа, абаҩхатәра шьахә змоу, Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩцәеи аԥхьаҩцәеи акыр зҿлымҳара зырҭахьоу, зҩымҭақәа атәы бызшәақәа рыла еиҭаргахьоу ҳҩыза бзиа Даур Наҷҟьебиа. Даур, уара уфизикын, уи анауказы иреиҳау аҵараиурҭа уалгеит, нас ушԥеиаси алитературахь? Са сфизикӡамызт. Ус, физика иадҳәалоу аҵараиурҭа салгеит, аха сфизикӡамызт, сфизикызгьы ус саанхон. Физика бзиа избон, астрономиа бзиа избон ашкол санҭаз, егьсықәҿион са стәала, аха, ну, исзымхо салагеит, аҩбатәи акурс сантәаз еилыскааит, литературахь иаҳа сгәы сыхәо салагеит. Ашәҟәқәа рацәаны срыԥхьон. Убри ашәҟәқәа рыла гәыблра скит, алитература саргьы акы зҩындаз ҳәан. Убыс агәаҳәара соуит. Нас физики сареи иахьагьы бзиа ҳаибабо, сара бзиа избоит физика иахьагьы, анаука иадҳәалоу азҿлымҳара сымоуп, интернет лоума ус ашәҟәқәа хазы, адунеи шеиҿкаау, шеибарку, уи, ҳәарада, дарбанызаалакгьы еиликаарц иҭахуп, дашьҭоуп. Убыс ауп, иахьала ус бзиа избоит ада, егьирахь егьҳзеилаӡам физики сареи. Даур, уара маҷк урҿиаратә лабораториа ҳагәыларԥшыр ҳҭахуп. Ушԥаҩуеи, жәытәла ишаабац ақьаад аҿы акәу, ишиашоу акомпиутер аҿы укьыԥхьуоу? Ишиашоу акомпиутер аҿы искьыԥхьуагьы ыҟоуп, аха иҟоуп напылагьы ақьаад аҿы. Сара бзиа избоит абри амилан ала аҩра. Абри амилан зҭоу аручкақәа аами, перьевые ручки ҳәа изышьҭоу, убарҭ рыла аҩра бзиа избоит, убри напыла санҩуа иаҳагьы, даара иаҳа исзыманшәалашәа збоит напыла санҩуа, иаҳа сгәы иҭыхо, иаҳа иалҵуашәа збоит. Компиутерлагьы ауеит аҩра, акомпиутер иарццакуеит, избанзар уа иурҽеир иаразнак, аха напыла уанҩуа иаҳа урццакны уҩуеит, иаҳа ирццакны уҩуеит аҟынтәи ухшыҩҵак, мамзар хаҿсахьак иаҳа ирлас ақьаад ахь аиагара иухашҭаанӡа, ма иӡаанӡа иаҳа уахьӡоит ақьаад ахь аиагара. Убри аҟынтә Толстоигьы ус акәын дшыҩуаз, Пушкингьы ус акәын дшыҩуаз. Даур, уара иуҩхьоу рҟынтәи реиҳа угәы ззыбылуеи? Блок иажәақәа рыла иуҳәозар, «Молчите, проклятые книги, я вас никогда не писал» ҳәа унеиртә уҭагылахьоума? Уаанӡа сҳаракны сымнеиц. Мышкызны снеип ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ашәҟәыҩҩы дарбанызаалак ииҩуа, шамахамзар, абри иалҵит, исықәҿиеит ҳәан, азнык азыҳәан аԥхьа иҩны даналагалак ус игәы иаанагоит, ашедевр иҩыз џьишьоит. Дасу, уаргьы иудыруеит са саасҭагьы. Аԥхьа знык ҟьарала ус угәы иаанагоит, аха нас аамҭа цацыԥхьаӡа, ҳәарада. Са ус сахәаԥшуеит, ашәҟәыҩҩра, уазхәыцыр, инарҵаулан уазхәыцыр, ашәҟәы аҩышьа аҟаӡам. Ажәеинраалагьы ҩышьа аҟаӡам. Аха Ҳазегьы ҳаҽԥаҳшәоит, иалҵырышьа ҳәа. Егьыс ашәҟәы аҩра уаназхәыцлак, ҟалашьа змам усуп. Ашәҟәы аҩышьа амаӡам. Аха ԥыҭҩык ирықәҿиҭқәа исҳәаӡом. Шекспиргьы дналаҵаны, Пушкингьы дналаҵаны, уажәраанӡа зыӡбахә ҳҳәоз Толстоигьы дналаҵаны. Аха маҷк рыгәҭакы маҷк аҟара ирылшеит анагӡара ҳәа убыс ауп са ишызбо. Ҳара ҳбызшәала уҳәозар, иаабац бызшәала уҳәозар, даара иуадаҩу усуп. Уи зегьы аҳәаӡом, ашәҟәыҩҩра иамоу акәамаҵамарақәа зегьы ртәы аҳәаӡом, аха даара иуадаҩу усуп ашәҟәыҩҩра, ус ауп са ишызбо. Аирландиа францыз шәҟәыҩҩы Семиуел Беккет, Нобель ипремиа лауреат, даара ақәра ду шниҵазгьы, дызхыҽхәаша шимазгьы, ахӡыргара ицәымӷын. Иԥсы ҭанаҵы журналистк диҿамцәажәеит, игәалашәарақәа қьаадк ианҵаны инимыжьит. Иавтобиографиаҵәҟьа аӡәы имԥыхьашәартә имҩит. Уимоу, пленкак аҿы ибжьыҵәҟьагьы џьара инымхеит. Уаргьы, шамаха аиԥыларақәа уҽрылоурхәӡом, ажурналистцәа имаҷны аинтервиуқәа руҭоит, аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭахь ацара хҭоукит. Измаанои ари? Ақыҭарахь ацара хҭаскит ҳәа, уа са сџьынџьуп, уа сыҩны. Уахь ацара исуалны мацара акәӡам, са бзиа ибаны агәаҳәара сыманоуп сышцо. Насгьы уа иаҳа абри ақалақь ашикәра уалҵны уанцалак, абри ухшыҩ, ухәыцрақәа иаҳа еилыкка, еилыхха усшәа збоит. Бекет дышәҟәыҩҩ дууп даара, уи са даара бзиа дызбоит, даара пату иқәысҵоит, иахьа иԥсҭазаарагьы. Ахӡырымгара ҳәа акы ыҟоуп. Бекет иара иҩымҭақәак рҿгьы уи ауп ииҳәо, шамахамзар, абри асоциум ҳәа изышьҭоу ауаажәларра ауаҩы иаӷоуп. Иара иахьынӡа илшоз убри иҽацәигон. Дара иҩныҵҟатәи идунеи убри акәын зҿлымҳара ззиуаз. Агьыҟь ахьӡ аԥша дашьҭаӡамызт. Абри Нобель ипремиагьы аниоуз, сымҩашьозар, ус сҵаауан, исзырҭеи Нобель ипремиа, сабаргәалашәеи? Ус иҟаз уаҩын иара. Дуаҩ бзиан, ус иааркьаҿны иуҳәозар. Аха, ну, уи ауаҩы иԥсы ҭанаҵы, ҳәарада, иҭахуп, ахьӡ-аԥша иҭахуп, дырбар, драҳар иҭахуп. Аха иҟоуп Семиуел Бекет иҩызцәа дуқәа, иахьынӡалшо, уи аӡәгьы рхабар имаҳауа, ҭынч, абри ажәҩани анцәеи, убри мацара, убырҭ ирызхәыцуа, акосмос ирызхәыцуа, иахьынӡауа, абри рыԥсҭазаара убыс имҩаԥыргар зҭаху рацәаҩуп. Аҵарауаҩ дуӡӡа Эйнштеин џьара иҩхьан: «Достоевский дал мне больше, чем математика, больше, чем Гаусс», ҳәа. Уара урҿиараҿы ус анырӷәӷәо ҟазҵаз ҳәа аӡәыр дыҟоума? Ишԥаҟам, ашәҟәыҩҩы дышәҟәыҩҩны дҟазҵо ашәҟәоуп раԥхьа иргылан. Уи гәаанагара ыҟоуп аԥсҭазаарагьы ҳәа, мап, аԥсҭазаара акәӡам. Аҟазарахь уаҩы дадзыԥхьало, дара, иара аҟазара ахаҭоуп. Асахьаҭыхҩы дсахьаҭыхҩны дҟазҵо аҟазароуп, асахьаҭыхра, егьырҭ асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа роуп. Ашәҟәыҩҩгьы дышәҟәыҩҩны дҟазҵо алитература ахаҭоуп. Убри аҟынтә ус рҳәоит, алитература, ус агәаанагара иҟоу иашаӡам сгәанала, алитература, иҩымҭақәа алитература аҟынтә иаауеит ҳәа. Дарбаны заалакгьы ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа алитература аҟынтә иаауеит. Уи аханатә, ну, Гомер ҳаиҟәаҵып, Гомер итәы ҽакуп, аха Гомер инаҩс алитература, адунеитә литература иҳамоу уажә иахьала, зегьы шьаҭас ирымоуп алитература ахаҭа. Избанзар, ари ҟазара, ари ҽа дунеиуп. Убри аҟынтә Саргьы анырра сызҭаз алитературоуп раԥхьа иргылан, дара аҩымҭақәа рхаҭақәа, ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, Толстои, зегь раԥхьа дсыргылоит Толстои, «Война и мир». Иара Достоевски ихаҭагьы дышәҟәыҩҩы дууп, ҳәарада, уи еилкаауп. Достоевски 10 шықәса уанахәыцуа, даара анырра ӷәӷәа уиҭоит. Аха уи нахыс хәыҷык ҽакала уихәаԥшуа уалагоит. Платонов? Платонов уи зынӡаск адуӡӡа иоуп сгәанала. Платонов Толстои иҟынӡа дыҟамзаргьы, абри агени ҳәа ззырҳәо ус, Платонов, Гоголь, абри агени ҳәа ззырҳәаҵәҟьо урҭ роуп, сгәанала. Толстои, Пушкин. Иахьа ҳԥошьҭа аус ахьамуа, аинтернет ақыҭақәа рҿы зехьынџьара иахьнагам акыр иаҳԥырхагоуп аимадаразы. Уара ушԥахәаԥшуеи ҳгазеҭқәеи, ҳжурналқәеи, ҳраионқәа рҿы инеиуа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегь рзы изаҳзыҟамҵеи? Изаҳзаҟамҵеи, хьаас иҳамкит, уи азоуп изаҳзаҟамҵаз. Уажәы иаҳҳәап, абри аимадара зегьы ацифрахь ииасыр, интернет ала ииасыр, усҟаны абри иаҳбо, абри ҳашьҭахь абарҭ иаабо ашәҟәқәа рҭыжьрагьы аҭаххаӡом. Ус адунеи зегь ус ииасыр, иаҳҳәап, мышкызны. Усҟан қьаадла ашәҟәҭыжьра аҭаххаӡом. Аха уара макьана ҳара агазеҭқәа ҭҳажьуеит, ашәҟәқәа ҭҳажьуеит, ажурналқәа ҭҳажьуеит. Ус анакәха, абарҭ ззыҳәан иҭҳажьуа иоуртә иҟаҵатәуп. Уи еилкаау усуп, ари аибашьра еилгеижьҭеи убри ҳзеиҿымгааит. Ус анакәха, аӡәгьы дашьҭаӡамызт, аӡәгьы хьаас имаӡамызт, хьаас измаз иашьҭаз ирылшаӡомызт, изылшоз иааҳәынгьы иахәамԥшит ауп иаанаго. Иара уазхәыцыр ус дуӡӡак аҭахӡам, иаҳҳәап, ҳраионқәа рҿы ҩба-ҩба, хԥа-хԥа машьына бжьоуҵар, мчыбжьык ҩынтә-хынтә иныҟәо-иааҟоуҵар агазеҭқәа араионқәа рҿы, ақыҭа администрациақәа рҿы инужьыр, абри апроблема. Уаҳа ӡбашьа моуӡеит. Уи еилаҟәушьартә иҟоуп, иџьаушьартә иҟоуп. Нас абас ҳаназнеи ҳаус, ҳара ҳлитература злашьҭаҳхуеи, ҳкультура злашьҭаҳхуеи, абри аус хәыҷ, аус маҷ азыҳәаны абри аҩызақәа ауадаҩрақәа ҟалазар. Дырмит Гәлиа раԥхьаӡатәи ишәҟәы нҭыҵ, Џьгьардантәи анхаҩ бзиа, ашәаҳабыџь, ақыҭаҿы пату зқәыз, унеишь-уааишь ҳәа зарҳәоз ауаа еизганы ачара ду иуит. Абри ашәҟәы деигәырӷьан. Иахьа усҵәҟьа рзыҟамҵаргьы, ианаауԥылалак, иуеигәырӷьан иудызныҳәало рацәаҩума? Иҟоуп, иаԥхьаз сҩымҭақәа уажәы сҳәашьа маншәаламзаргьы ҟалап, аха ирацәаҩуп, ус, ну, Еилыскааит. Еилыскааит. Сара исгәалашәоит, аԥсуа-қырҭуатәи еибашьра ҟалаанӡа Аԥснытәи апартиатә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Виктор-иԥа Адлеиба иахьа апроспект аҿы иҟоу ҳашәҟәыҭирҭа хадаҿы днеины аԥсуа шәҟәқәа рацәаны иааихәеит. Уи аԥсуа телехәаԥшраҿгьы иҭырхзаап. Ауха ажәлар иддырбеит. Иара уа далацәажәеит ирацәаны ҳаԥсуа культура ишаԥхьалатәу, ҳара аԥсуаа даара инаҳракны пату зықәҵатәу ашәҟәыҩҩцәа шҳамоу. Убри нахыс уи ашәҟәыҭирҭаҿы ашә икылеибарханы акәын ишыҩналоз рҳәеит аԥхьаҩцәа. Даара акыраамҭа, шамаха аԥсуа шәҟәыкгьы усҟан ирзымҭицкәа иаанымхацызт. Ус анакәха, уи аметодгьы иазхәыцтәызар, иаҳҳәап, ҳара акыр ҳанаҳәоит алхрақәа раан Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа ивагылаз, Аԥсны ахадарахьы ицоз Арӡынбеи Аӡаԥшь-иԥеи ҳамҭас иахьриҭаз Миха Лакрба ишәҟәқәа. Ашәҟәы аӡыргаразы закәанла ухы иаурхәаша рацәоуп. Иаурхәалакгьы бзиоуп. Еиҳабырагьы роума, аиҵбыра роума. Рыцҳарас иҟалаз, уи аганахьала маҷк аҟара исымоуп аинформациа. Ҳара иҭҳажьуа ашәҟәқәа макьана исмаҳац, аӡәык-ҩыџьак раамҷыдаха, аиҳабыра роума, аиҵбыра роума, ачынуаа роума, неины, ҳашәҟәы ҭирҭақәа рҿы убарҭ ашәҟәқәа аахәаны аҩныҟа ирго. Исмаҳац. Иаахәаны ирзыргозаргьы ҟалап, сыздырам, аха дара рхаҭагьы убра ақалақь иналсны шьапыла Аҟәа ақалақь хәыҷуп, изыҳәан егьрыхьӡом. Убри инеины ашәҟәқәа ирыхәаԥшуа, абри закәи, абри закәи, абри закәи ҳәа аԥсуа шәҟәы зҭаху, бзиа избо уи усоуп ихы шымҩаԥиго. Аха уи аҩыза, рыцҳарас иҟалаз, уи аҩыза ыҟаӡам иахьала. Достоевски иҩуан, иара ишиҳәаз ибызшәалаҵәҟьа исҳәоит: «Писательство заменяет мужчине деторождение» ҳәа. Уара ушәҟәы, уроман «Берег ночи» хшарак еиԥш уахәаԥшуама, насгьы шаҟа бызшәа рыла иҭыҵхьои? Ну, шаҟа бызшәа рыла иҭыҵхьоу, иҭыҵхьеит абас, хәба-фба бызшәа рыла иҭыҵхьеит, аха уи акәӡам ихадоу. Уи са стәала аџьабаа дызбалеит. Џьабаа здубало зегьы, шамахамзар, гәыблра рыдуп, рыдхалоит аҟынтәи. Ҳәарада, уи шьҭа са стәы сылшоз ҟасҵеит, шьҭа рнахыс аԥхьаҩ иусуп. Уи зегьы иалҵым, иалымҵым, ицәгьахам, ибзиахам ҳәа, уи атәы сара салацәажәаӡом, егьсыздырӡом шьҭа рнахыс. Даур, иҳауҳәар ҳҭахуп уара угьамала иреиӷьу аԥсуа романқәа хԥа рыхьӡ. Аԥсуа романқәа, анцәа ила, ароман бзиақәа ҳамоуп, ашәҟәыҩҩцәа бзиақәа шҳамоу еиԥш. Ну, абас еишьҭаргыланы уҳәозар, Камаҷыҷ, сгәанала, Камаҷыҷ, Ацынҵәарах, Ас ду Гогәуа ироман, Нымираҳ ҩыџьа рынцәахәы, Алықьса Џьениа ироман. Аха иҵегь ыҟоуп зыӡбахә уҳәаша. Ушԥахәаԥшуеи, иаҳҳәап, иҭыжьлазар бзиаӡами убри аҩыза асериа ҳлитератураҿы Гәлиа ипремиа занаршьахьоу ашәҟәқәа хаз-хазы, раԥхьаӡатәи алауреат инаиркны иахьатәиқәа рҟынӡа? Насгьы ҳаԥхьаҩцәа иахьа зҩымҭақәа рымам ашәҟәыҩҩцәа ыҟоуп акыр шықәса иахьҭымҵыц азыҳәа, иаҳҳәап, Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа, Леуарса Кәыҵниа, Шоҭа Ҷкадуа. Сгәы иаанагоит, урҭ иреиӷьӡоу рҩымҭақәа алԥшааны иҭыжьлазар бзиан ҳәа. Ҳәарада, иаҭаху усуп. Самсон Ҷанба иҩымҭақәа реизга мазеины ишьҭоуп. Шьҭа ҳгәы иҭоуп, ҳҭахуп Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа иалкаауа еиқәҳаршәарц, убригьы ҳгәы иҭакны иҳамоуп. Нас егьи Ӡаӡ Дарсалиа ҳәарада иҭыжьтәуп. Леуарса Кәыҵниа итәы арҭ 10 шықәса рыҩныҵҟа, аха уи аԥхьа иҭыҵхьан, Леуарса Кәыҵниа иҩымҭақәа ҭыҵхьан. Аха аԥсуа литература даара ибеиоуп, иҭыжьтәу ҳазхьымӡацгьы даара ирацәоуп. Даур, аурыс шәҟәыҩҩы бзиа Викториа Токарева џьара илҳәеит, абжәааигәа саԥхьеит: «Сара аҩра санаҿу, зегь раҵкыс насыԥ сымоуп, избанзар, усҟан аамҭа аангылоит», — лҳәеит. Уара уаныҩуа ишԥаҟоу, насгьы иарбан аамҭоу иаҳа иуқәҿиоу урҿиараҿы? Ну, мчыбжьышьҭахь, аха иԥысшәеит, ашьыжь уангылалак, иаразнак иаҳа еиӷьуп шьыжьла уҩлар. Аха абри ирымҳәо иҟоуп, сова и жаворонок ҳәа. Аӡәы имчқәа хәылбыҽхала иаатуеит, ҽаӡәы шьыжьла иаатуеит имчқәа. Сара уи сгәанала сыбжьызхыз абри астудент ԥсҭазаара. Астудентцәа умдыруеи, Толик? Ҵхыбжьонынӡа, сааҭ 3-4 рҟынӡа, ма, ну, аамҭа рхыргон, нас ашьыжь агылара рцәыуадаҩын, егьин зҳәаз еиԥш. Аха еиҳа еиӷьуп абри ԥсабарала ишшо еиԥш. Ус рҳәоит мрагыларатәи аҵарауаа, афилософцәа. Ауаҩы дгылазароуп амра шгылаз еиԥш. Амра шынҭашәаз еиԥш, ацәара иҽазикроуп ҳәа. Убри аритм, аԥсабаратә ритмуп иара. Ашәҟәыҩҩгьы убри аритм иҽақәиршәар, ҳалҵшәа ҟалоит иаҳа еиӷьны. Усоуп сгәы ишаанаго. Сара исгәалашәоит, ҳанхәыҷқәаз Аҟәа ҿыц иҩуаз ашәҟәыҩҩцәа Аԥсны зегьтәи рсеминар аҿы ҳааргеит. Усҟан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла деиҳабын Иван Ҭарба. Ҳара ҳсекциа еиҳабыс даман Џьума Аҳәба. Ҳазегьы ҳашиашаз асеминар ашьҭахьы Баграт Шьынқәба аус ахьиуаз апрезидиум аҿы ҳаргеит. Апрезидиум аҿы ҳаннарга, Баграт даара дгәырӷьан даҳԥылт, ариаҟара аҿар усҟан 60-ҩык раҟара ҳаҟан Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи. Убысҟан иҳазеиҭеиҳәақәаз рҟынтәи ҩ-хҭыск схаҿы инхаз, иаҳарак изхысҳәаауа иахьа абри ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара, аихӡыӡаара, пату еиқәҵара усҟан иҟаз. Баграт иҳәеит, ҳара, иҳәеит, Москва еизара дук ахь ҳцон, иҳәеит, Самсон Ҷанбеи сареи. Акәапеи аҿы убыс иҟалеит, иҳәеит, сара иаҳа сеиҵбымзи акыр, иҳәеит, Самсон Ҷанбеи иаҵкыс, иҳәеит, скаҳар ҳәа дшәаны, иҳәеит, хыхьтәи аиарус аҿы сшьҭамҵаӡакәа ҵаа сшьҭеиҵеит, иара мчыла хыхь дцаны дышьҭалт, иҳәеит, Самсон Ҷанба, ахаан схашҭуам. Нас ашәҟәыҩҩцәа усҟан ирацәаҩны имаауази Аԥсныҟа, Константин Симонов даауан, иҳәеит, Гәылрыԥшь адача иман. Дтәаны аҩра даналагалак, 5-6 сааҭ дгылаӡомызт, иҳәеит. Ҽнак исгәалашәоит, иҳәеит, иабхәа Москвантәи 10-ҩык агенералцәа ицны дааит, иҳәеит. Симонов аҩра даҿын, иҳәеит, иааԥшаат, нас сылбаауеит, иҳәан, 4 сааҭк аҩра даҿын, 4 сааҭк ашьҭахьоуп, иҳәеит, аенералцәа анидикыла. Уажә уара узхәыцыр, аԥсуа шәҟәыҩҩы иахьа аҩра дшаҿу, дырзыԥшны акәым, ашҭа дҭалар агәгәашәа абжьы иаҳар иаразнак дыҩны идырԥылон. Убри аамҭагьы аго рацәазар акәхап. Аԥсуаа ҳаԥсҭазаара убыс еиҿкаауп, ари аҟазара хәыҷык иаԥырхагоуп. Ухатәы дисциплина умамзар, аамҭа узеиҿымкаар, уахызго рацәоуп, ҳәарада. Уахызго, ԥсыхәа змамгьы усқәа ыҟами, уи еилкаауп. Абри иуҳәаз, зыдҳәалоу сгәанала са раԥхьа иргыланы абри ҳара ҳапроблемақәа, ҳлитературатә апроблемақәа зыдҳәалоу ҳабызшәоуп. Ҳа ҳбызшәа, бара џьара исаԥхьон, Чрыгба иоуп ҳәа сыҟоуп, акы ҭҵаарак мҩаԥырган, аԥсуаа рхәыцраҿы, адунеихәаԥшышьаҿы аԥсуара аԥхьа игылоуп дара рбызшәа аасҭа ҳәа. Ус иҟазар акәхап иахьала. Аха уажәы ҳмилаҭ хдырраҿы ҳбызшәеи ҳлитературеи аԥыжәара ганы иҟалар, усҟаны ашәҟәқәагьы аархәо иалагоит, ашәҟәыжьрагьы ҽакала иҟалоит, алитература аҳаҭыргьы ҽакала иҟалоит, ашәҟәыҩҩы иҳаҭыргьы ҽакала иҟалоит, аха уи макьана иҟамзар акәхап, уи ус, ани, ашәи ҳабыџьи ами зыӡбахә уҳәаз, уи дуаҩ ҟәышын, ҳәарада, еиликаауан аҩра, Дырмит Гәлиа аидара ишьҭихыз, иаанагоз еиликаауан, уи убарҭ рҩызцәа роуп иаҳҭаху. Аха зегь дара роуп, уи нахыс ҳмилаҭ хдырраҿы ҳбызшәеи ҳсахьаҩыреи аҭыԥ ӷәӷәа ахадара ааныркыланы ирымаӡам иахьала. Убриоуп сгәанала зегь зыхҟьо, ҳбызшәагьы иахьа Аҟәа Аудиториа изҭагылоу, ҳбызшәа, аиаша ҳҳәароуп, даара аусқәа ӷәӷәоуп, ҳбызшәа аусқәа даара иӷәӷәоуп. Ихьанҭоуп. Даара ихьанҭоуп, аиқәырхара, аҿиара атәы ҳҳәаӡом макьана, аиқәырхара атәы ауп иҳәатәу. Убри аиқәырхара азыҳәаны абри ҳхәыцшьа ҽаԥсахроуп. Ус ианыҟалалак, ус иҟалар, абри аурысқәа нациа, литературная нациа ҳәа нзырҳәоит. Ну, убас иҟоуп рҩыза агәаанагара, иаҳҳәап, мраҭашәара, Америка, Франциа, Франциагьы тоже литературная нациа, избанзар, дара рлитература аԥхьа игылоуп, дара рдоуҳаҿы зегь раԥхьа иргылоу рлитературоуп. Англиагьы ус иҟоуп, Германиагьы ус иҟоуп традициала, Америка ҽакала иҟоуп, аиеи. Аурысқәа рҿгьы ус иҟан, аха ҳара аурыс культура даара анырра ӷәӷәа ҳамоуп, ҳара ханатәгьы ҳаман, жәытәнатә аахысгьы ҳамоуп аурыс ркультура анырра. Аха иџьоушьаша, аурысқәа рҿы алитература аԥхьа игылоуп, аха ҳара ҳҿы, ҳара ҳаԥсуара аԥхьа, аԥсуара ҳәарада аԥхьа игылазароуп. Аха ҳбызшәа аиқәырхараҿы усгьы агәаанагара ҟамлеи, уажәы агәаанагара ҟалеит, уи иахьынӡаиашоу сеидру, аха ҳбызшәа ҳцәыӡыргьы, ҳаԥсуара еиқәхар алшоит ҳәа. Уи иашоума, уи ҭҵаатәуп, ишахәҭоу еиԥш еилкаатәуп, иазхәыцтәуп. Насгьы аибашьра иаҳнарбеи ҳара, аибашьра иаҳнарбаз? Уара, аибашьра цоит, аҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа ахы иаҿагылоуп, иҭахоит, рхы ақәырҵоит рыԥсадгьыл. Ргәыԥқәа, шамахамзар, аурыс хьӡқәа рыман ргәыԥқәа. Уи ҟалап, уи зыҟарҵоз абри аимадара азыҳәаноума, ҽак азыҳәаноума, иарманшәаларц аума, аха уигьы акы иахҟьеит, убригьы еилкаатәуп. Насгьы аибашьраан ирацәаҩӡаны иҭамхеи аԥсшәа ззымдыруаз аҷкәынцәа, аха урҭ ԥсацәан, урҭ рхәыцшьа гәаӷьла, урҭ ԥсацәан, ҳәарада. Уажәы аԥсшәа ззымдыруа аԥсуа уаԥсуаӡам ҳәа иаҳәара уи гәнаҳароуп, уи иашаӡам, ҳәарада. Аха ари ҩбаны иҟоуп, убома? Ус ҳдәықәлар, ҳәарада, ҳбызшәа ҳцәыӡны, уаҵәы ҳаԥсацәаны ҳхы ҳбо ҳаанхар алшоит. Аха ҳбызшәа ҳцәыӡыр ҟалоит. Аха ҳбызшәа анаҳцәыӡлак, ирацәаӡахоит иаҳцәыӡуа. Ҳкультура даара иахьысҳахоит усҟан. Ҳкультура, аԥсуа культура ҳәа ҳәангьы аҳәара алымҵыргьы ҟалоит. Убри абарҭқәа зегь ҭҵааны, ишахәҭоу еиԥш, ҳахшыҩ еилаҵаны, акахьы аус акахьы ҳархароуп ҳхы. Мамзар, ҳҳәынҭқарра зҳамоу еизоуп раԥхьа иргыланы. Ҳҳәынҭқарра зҳамоу ҳажәлар еиқәхарц, ҳбызшәа еиқәхарц, ҳкультура еиқәхарц, ҳаԥсуара еиқәхарц. Уаҳа ҽак азыҳәан иҳамаӡам аҳәынҭқарра. Гомер иҩымҭа Илиад иаԥхьахьоуи Илиада иамԥхьаци еиԥшым, иузеидкылом иҳәон жәытә ҵарауаҩ дук. Иахьа ароманқәа Камаҷыҷи Ацынҵәарахи Асдуи ирмыԥхьац, даԥсуа интеллигентуп ҳазҳәома? Мап, ҳәарада, узҳәаӡом. Ну, Пушкин имыԥхьац аурыс интеллигент ҳәа дзыҟалома? Дзыҟалома? Англиа Шекспир имыԥхьац дзыҟалома? Пушкин мацара акәӡам, Шекспир имыԥхьац аурыс интеллигентгьы дзыҟалаӡом шьҭа. Ус иҟоуп адунеи, ус адунеи ус иҟалеит. Шекспир имыԥхьац аԥсуагьы ҟалап, аԥсуа интеллигент ҳәа изҳәара уадаҩзар, Пушкин имыԥхьацгьы. Адырра, аҵара, абриоуп ихадоу. Аҵара змам, адырра змам ауаҩы дахьугалакгьы дхьысҳауп. Иара ихаҭа гәаҭала дыбзиазар ҟалоит, ҳәарада, аха уи интеллигент ҳәа дааӡазар ҟалоит ишахәҭоу еиԥш. Аха абни ауасхыр ыҟаӡам, ауасхыр. Ауасхыр ыҟаӡам, насгьы убри идунеихәаԥшышьа ҭшәоуп. Насгьы иара ҭаацәаразар, ахшара иоур, ҳәара ԥшӡала, убырҭ рааӡараҿы, убырҭ ирыгьырхо рацәахоит, иара идҳәалоуп зегьы. Сара алитература акәымзар, сбаҳчааҩӡаҩхон, иҳәеит Чехов. Даур, уаргьы даара унхаҩ бзиоуп, ушинтеллигент бзиоу еиԥш. Ақыҭаҿ уи аганахьала Чехов иакәым акрызкыз аграф Лев Толстоигьы уааиваҟәалоит. Избанзар, уара уҟны ҳнеихьеит, ҳааихьеит, унхара-унҵыра уахьӡома, умч ақәхома Аҟәагьы Ԥақәашьгьы? Уи анхаҩра ҳәа исылоу са рацәак ыҟаӡам. Уи ус шакәу раԥхьа иргыланы сыԥшәма улазҵаар иуалҳәоит, Ԥақәашь сгәылацәа уразҵаар иуалҳәоит, анхаҩра исылоу атәы уи. Аха исылшо ҟасҵоит, исылшо аус ҟасҵоит. Аха ҳазегь ҳанхаҩцәоуп. Анхаҩы еиҳау адунеи дыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит са. Анхаҩы, ацәаӷәаҩы зегь раԥхьа дгылоуп. Адгьыл аҿы аус змоу ауаҩы, убри зегьы дреиҳазар акәхап, ԥхӡашала счаӷьа зырҳауа, уи зегьы дреиҳауп, уи ԥсабарала ус иҟоуп, уи Библиа аахысгьы иаауеит. Убри ҳабацәагьы, ҳабдуцәагьы нхаҩцәан, ҳаргьы ҳанхаҩцәоуп, ҳәарада. Егьырҭ ашәҟәыҩҩрагьы ҳәа ҳазҿу, аинтеллигенциагьы ҳәа ҳазҿу, уигьы цәгьам, аха са аԥхьа исыргылоит анхаҩра. Анхаҩроуп Аԥсны аазго иахьанӡа, анхаҩоуп Аԥсны иахьанӡа иаазго. Убри даара ахылаԥшра иҭахуп аҳәынҭқарра аҟынтәи. Аҳәынҭқарра аҟынтәи. Аҳәынҭқарра, иахьатәи аҳәынҭқарра ҳзаазгаз Багаԥшь Владиславгьы иҳәахьан, Багаԥшьгьы иҳәахьан. Владислав иоуми изҳәаз раԥхьаӡа, анхаҩ иԥа иоуп Аԥсны еиқәзырхаз ҳәа. Ааи, анхаҩцәа рԥацәа роуп. Уи ус иҟоуп, ҳәарада. Уи аӡәгьы игәы иалымсааит, анхаҩцәа еиҳан хыԥхьаӡаралагьы. Аҷкәынцәа, ақалақь аинтеллигентцәа рыҷкәынцәагьы шаҟаҩ иҭахада, шаҟаҩ рхы ақәырҵада Аԥсны. Аха хыԥхьаӡаралагьы, ҽакалагьы зегь рыла анхаҩцәа рыҷкәынцәа роуп Аԥсны еиқәзырхаз. Иахьагьы анхаҩы илоуп Аԥсны злаҟоу, ҳаԥхьагьы ус акраамҭа иҟалоит. Убри иазхәыцтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, ҳаԥхьаҩцәа, ҳара ҳлитературатә дырраҭара «Ажәабжьы» даҭан шәара зҩымҭа бзиақәа рыла ибзиаӡаны ижәдыруа, даара абаҩхатәра бзиа змоу ҳашәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Даур Наҷҟьебиа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.